Dini di Pramotane Sengkrak Horomnoi Kapuk Morendra Riang Bai Samol Riang Dini Pung Aisri Sri Rabar Tumui Nogo Kipilpro Bike accident Chalai Mani Porok Kalai Tanga Kalai Mani Porok Kisa Porok Rok Haimang Mani Pore Porok No Santri Baza Hospital Pulang Mani Pore Ornire Paraka Jibigo Agak Jibigo Paya Jengtago Naiteka Nathemani Pore Doga Kok Samani Borok conditionnya lebih stable no saka tin thana hinai mokol ni section ra kongka te kaisa ka buaga ongka dakteina hamnai borok ni kami ke Julai bari brago te kaisa musung ka bisinga khoroksa burui bo aba haike no ara je kalai ja o burui ke gani o buri ke ai 28 go simail ni kancon choran na age bo naifeka dini te waisa bana thangai visit khaika doctor ba saka bo age ni condition otur khai bo impongui dongo Norok ni mungkin takut. Tini harus sok kaisa beja. Jeng ira kaisa beja sini YTF ni Central Vice President Sukandu sini ro kaisa beja sini media in charge Nitish hingga anu takut tarpore ke daboy ro ka jeng 4-5 jana kaisa sini mo thane anggo